Фарном бадзурӕд нӕ равдыстмӕ кӕсджытӕ. Абон программӕ «Не взаг сыхызнайы» архайӕг у уырыссаг адӕмыхатты минӕвар Таисия Головченко-Образцова. Ды та цӕй уырыссаг дӕ, фӕзӕгъынц арӕх хъазгӕмхасӕнӕй Тайӕйӕн йӕ сыхӕгтӕ ӕмӕ йӕ зонгӕтӕ. Ӕргом зӕгъгӕйӕ мӕмӕ дӕр ирон сылгоймаджы хуызӕн фӕкаст, йемӕ телефонӕй куы аныхас кодтон, уӕд. Ныртӕккӕ йӕм куы байхъусат, уӕд сымах дӕр ӕнӕмӕнг сразы уыдзыстут, иронӕй чи хоны, уыдонимӕ. Дзӕбӕх, дзӕбӕх ноджыдӕр ма. Маманям. Мӕхи цас хъуыды кӕнын, уӕдӕй нырмӕ дзурын иронау, загътай мын та ды телефонӕй, нӕ? Мӕ мӕм уый тынг диссаг фӕкасти, мӕ ма нын дӕ хорзӕхӕй радзур, ирон ӕвзаг дын дӕ мадӕлон ӕвзаджы бынат куыд бацахста? Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ ам нӕ сыхы сӕры махӕйттӕм уырыссӕгтӕ дзы ничи уыдис. Мода сывӕллӕттимӕ хъазгӕйӕ дӕр бар-нӕ-бар уӕддӕр сахуыр уыдзынӕ дзурын. Уый афтӕ йӕ хъуыды дӕр нӕ кӕнын, кӕд кӕд сахуыр дӕн, уый дӕр нӕ зонын. Уый сыхы сывӕллӕтты руаджы, нӕ? Уӕдӕ, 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 сыхы руаджы, сыхы руаджы, уӕдӕ. Ма сых сых-иу нӕ хъомыл нӕ кодта, кӕд уыдыстӕм мӕ хӕдзӕртты. Стӕй мӕнӕ нӕ бакомкоммӕ дӕр фондзӕй уыдысты. Мӕнӕ адонмӕ дыууӕ уыдис, ӕртӕ. Уӕдӕ иннӕтӕм дӕр афтӕ, афтӕ мӕ уже представлять дӕр нӕ кӕнын мӕнӕ. Ома иронау нӕ дзурын, зӕгъгӕ, нӕ? Иронау нӕ дзурын, мӕ не мбарын, зӕгъгӕ, уый, уый нӕй. Нӕ, та афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, ома, дам, сывӕллон хӕдзары цы взаг хъуса, уыцы взагыл фӕдзуры. Дӕуӕн дӕ ныййарджытӕ уырыссӕгтӕ, нӕ? Сӕ иу дӕр дзы иронау нӕ зыдта. Мӕ сых хӕдзар нӕу, сых. Диссаджы дзуапп мын радтай, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Сыхдӕр хӕдзар у. Уӕдӕ куыд, уӕдӕ куыд, мӕнӕ мах иумӕ уыдыстӕм, уӕд мӕнӕ иу чи фӕнды дӕр уӕд, мӕнӕ хистӕртӕй хӕдзары чи сывӕллӕттӕ чидӕриддӕр уыдысты, рауайд хӕрынмӕ. Кӕм пирожоктӕ акодтой, кӕм йедтӕ, ӕмӕ та-иу байуӕрстой сывӕллӕттӕ, ӕмӕ ма та цы хъуыдис. Абоны онг дӕр ахӕм ахастдзинӕдтӕ ис уӕ сыхбӕсты? Ныр дӕр афтӕ цӕрут? Уӕд махӕн нӕ сых Никӕй сыхимӕ йӕ баивдзынӕн. Мӕнӕ цыма мӕнӕ хиуӕттӕ стӕм, цыма мӕнӕ иу бинонтӕ стӕм. Абон онг дӕр афтӕ нӕ? Уӕд цытӕ дзурыс? Ӕртӕккӕ мӕнӕ телефонӕй фӕдзур. Ӕртӕккӕ мӕ уӕлхъус уыдзысты ам. Чи фӕнды дӕр, кӕмӕ фӕнды дӕр сдзур, уӕлдай нӕу. Хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц, хорз сыхагӕн аргъ нӕй, нӕ? Ой, цытӕ дзурыс? И в трудный час куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ дӕ цуры сты. Хиуӕттӕ кӕд уыдзысты мӕ цы уыдзысты. Хионимӕ дӕр афтӕ нӕ бацӕрдзӕн, мӕнӕ нӕ сӕхимӕ куыд цӕрын, афтӕ. Таисӕ, куыд зонын, афтӕмӕй дӕ фыд Ирыстоны райгуырд, дӕ мад та уыдис Украинӕйы, нӕ? Ӕмӕ базонгӕ сты хӕсты размӕ 1933 азы. Дӕ хорзӕхӕй, сӕ царды хабӕрттӕ ма нын дарддӕр ды ракӕн. Мӕ мад ардӕм ралыгъдысты хормаг рӕстӕг куы уыдис Украинӕйы Голодомор дӕр ма йӕ хуыдтой. Мӕ уӕд ралыцыдысты ардӕм ӕмӕ Кабардайы онг куы рхӕццӕ сты, уӕд Кабардайы та Бакумӕ цыдысты. Поездмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ къаритеттӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Мӕ афтӕмӕй мӕ мад мӕ фыдимӕ базонгӕ сты. Ӕмӕ Уый уым куыста ӕви куыд? Мӕ фыд уым куыста уже. Мӕ фыд куыста шоферӕй, инкассатор дӕр уыдис, шофер дӕр уыдис. Стод уырдыгӕй мӕ армимӕ ацыдис. Мӕ армийӕ куы ссыдис, уӕд баиу сты. Фондз сывӕллон сын райгуырди? О, фондз сывӕллон райгуырди. Дыууӕ дзы уыди хӕсты разӕй, иннӕтӕ та уже хӕсты фӕстӕ. Ӕз фӕстаг дӕн 55-й год. Мӕ афтӕтӕй мӕ цардысты мӕ мадмӕ, мӕ фыд тынг хорз фӕцардысты. Цӕрӕнбонты мӕ фыд шоферӕй фӕкуыста. Мӕ мад-иу фыццаг сывӕллӕттӕм касти, стод-иу больницӕмӕ бацыди, мӕнӕ ам санитаркӕй фӕкуыста. Мӕ уый дӕр тынг хорз фӕкуыста, мӕ адӕмӕй тынг уарзтой. Кӕс-ма, цард куыд диссаг у. Дӕ фыдӕн йӕ цардӕмбал уыдис Украинӕйӕ, дӕуӕн дӕр дӕ цардӕмбал Валентин Образцов украинаг лӕппу у, нӕ? Мӕ, мӕ мад мӕ фыдмӕ ӕрбацыди, уый та мӕм ӕрбацыдис. Сымах та куыд базонгӕ стут кӕм? Мах та базонгӕ стӕм мӕнӕ нӕ тӕккӕ хӕдзары. 75 аз уыдис, ӕмӕ Кривой Рогмӕ ацыдтӕн мӕ мады фсымӕрмӕ. Ӕмӕ уым кусын байдыдтон, мӕ уый дӕр уӕддӕр мӕ зӕрдӕ ардӕм дӕр ӕхсайдта, нырма цудтӕн. Сывӕллон нӕ? Ну, Ну, сывӕллон дӕр нал уыдтӕн, 20 азы мыл цыди, фӕлӕ уӕддӕр. Ӕмӕ нӕхимӕ, нӕхимӕ мӕ дзы цыппар мӕйы фӕдӕн, мӕ нӕхимӕ фӕстӕмӕ рацыдтӕн. Мӕ нӕхимӕ куыд ӕрцыдтӕн, афтӕ дын цыдӕр лӕппу ӕрбацыдис. Уӕд та мӕ хой ам цардис, уӕд Сыбырӕй ӕрцыдысты ӕмӕ ам цардысты. Мӕ сывӕллон чи уый дӕн телевизорӕн цыдӕр та куыста, мӕ нал скуыста, цыдӕр басыгъди. Ӕмӕ ай та уӕд ссыдис Украинӕйы, Луганскӕй, ардӕм ӕнӕ заводмӕ, Алагиры заводмӕ. Кусынмӕ, нӕ? Кусынмӕ, о. Мама как раз мӕ хо дӕр уым куыста цехы. Мӕ базонгӕ сты ӕмӕ йӕ акодта йӕ телевизормӕ, ӕрбацыди уыцы телевизормӕ кӕсынмӕ. Аразынмӕ? О, мӕ ӕз дӕр мӕнӕ на тебе. Рхӕццӕ дӕн, нӕ? Амонд къӕсӕрыл ӕрбалӕууыди. Мадӕм мӕ хойы фӕрсы, ацы гыццыл чызджытӕ чи у? Мӕ дам мӕ хо. Афтӕ базонгӕ стӕм, мӕ баиу стӕм мах дӕр. Ӕнӕхъӕн республикӕ дӕр ӕй зыдтой. Мӕнмӕ къухджын лӕг уыдис ӕмӕ алцӕмӕ дӕр арӕхсгӕ кодта. Мӕ мӕнӕ исты афтӕ мӕнӕ схемӕ, теттӕ, цыдӕртӕ, цыдӕр прибор скӕнынмӕ, цыдӕр еда кӕнынмӕ, уӕд-иу Валентинмӕ дзырдтой. Мӕ афтӕмӕй фӕцардыстӕм. Таисӕ, ды дӕхӕдӕг ирон адӕмы хсӕн хъомыл кодтай, ӕмӕ дӕм уымӕ гӕсгӕ не гъдӕуттӕ дӕр диссаг нӕ кастаиккой, нӕ? Фӕлӕ Валентин та ӕрцӕуӕг адӕймаг уыдис, ӕмӕ йын, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр адӕмы ӕгъдӕуттӕм гӕсгӕ ӕнцон цӕрӕн нӕ уыдаид. Эрей куыд зӕгъон, он был вообще покладистый человек, да? Ӕмӕ мӕнӕ йӕхи равдиса, зӕгъгӕ, мӕнӕ афтӕ нӕ кӕнын, афтӕ нӕ зонын, зӕгъгӕ, нӕ а. Уый-иу адӕммӕ касти. Мӕ-иу адӕм куыд кодтой, мӕнӕ сыхы мидӕг куыд кодтой, мӕ-иу уый дӕр афтӕ кодта. Нӕ йӕм уыдис ахӕм мӕнӕ йӕхи... Мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы мӕ аразын, нӕ? О, мӕнӕ мӕн цы хъуыддаг и, мӕ сӕм ӕз нӕ цӕуын. Ахӕм хабар дӕр дзы никуы уыдис. Сыхы лӕппутӕ дӕр, сыхы лӕгтӕ дӕр ӕй ахуыр кодтой. Валентин, мӕнӕ афтӕ кӕнын хъӕуы, мӕнӕ афтӕ ӕмӕ-иу куыд загътой, афтӕ-иу кӕнын байдыдта. Ӕвӕццӕгӕн ӕй сыхбӕсты дӕр уый тыххӕй бауарзтой, нӕ? Уӕдӕ, нӕ дын зӕгъын, ер мӕнӕ кӕй фӕнды дӕр куы афӕрсай, мӕнӕ кӕй фӕнды дӕр. Мӕ йӕ зӕгъдзысты, чи у мӕ, цы у мӕ, куыд уыдис. Иууылдӕр ӕй зыдтой, афтӕ мӕнӕ. Йӕ фӕстӕ ахӕм рӕсугъд ном кӕй ныууагъта, уый бирӕ йӕ аргъ у. Кӕс-ма, Таисӕ, сымах Валентинимӕ фӕцардыстут 44 азы, нӕ? Схъомыл кодтат дыууӕ чызджы, ис уын фондз хъӕбулы хъӕбулы. Мӕ кӕд Валентин уе хсӕн нал ис, уӕддӕр уымӕ гӕсгӕ ды амондджын сылгоймаг дӕ. Ахӕм цардӕмбал дын кӕй уыдис, уый тыххӕй. Алцӕмӕ дӕр арӕхсгӕ кодта, алцӕмӕ. Бетон кӕнай, цы кладкӕ кӕнай, цы штукатуркӕ кӕнай, цы электрикӕйӕ, цы канализацион, цы, ну, алцыдӕр нӕ хӕдзары цыдӕриддӕр уыдис, уыдон иууылдӕр уый куыст уыдис. Ӕнӕуый сахуыр кодта техникум фӕци, электронный техникум высоковольтных линий. Ӕмӕ уӕд ардӕм куы рбацыдис, уӕд техникум куы фӕци, уӕд кусын байдыдта, главный энергетикӕй дӕр куыста. Фӕлӕ, дам, мӕнӕн мӕ бон нӕу главный энергетикӕй, хъуамӕ мӕхи къухтӕй кусон. Мӕ йӕ бон нӕ уыдис, мӕ рацыдис, йӕ, дам, не могу. Ӕмӕ афтӕмӕйты ӕнӕуи электрикӕй кусын байдыдта, уымӕн мӕ уый йӕхиӕдӕй новшество он сам вносил, и чтобы он сам знал, как это делается, он старался вот сам вникать во всю работу. Никому не доверял, потому что уыцы куыст там хъуамӕ иу къухтӕ зона. Мӕ йӕхицӕй хуыздӕр та ничи скодтаид. Алырдыгӕй дӕр ӕй агуырдтой. Мӕнмӕ йӕ зыдтой, что Валентин куы скӕна, вот значит, иу бон куыст нӕу, сделал и забыл. Афтӕ. Нӕуи йӕ зӕрдӕ фӕстӕмӕ Украинӕмӕ не сайдта. На, на, на. Даже мӕнӕ отпустеттӕ-иу каздыстӕм, нӕ уже мӕнӕ Пятигорсы стӕм, уже нӕхирдӕм, мӕ та-иу сулӕфти, ох, нӕхимӕ схӕццӕ стӕм. Ацы диссаг. Так что... О, мам цӕрын йӕ зӕрдӕмӕ цыди, нӕ? Тынг, тынг цыди. Ма йӕ фсымӕры дӕр ардӕм ӕрбакодта, йӕ хойы дӕр ардӕм ӕрбакодта. Иууылдӕр ардӕм цыдысты. Уӕд ма ну цы баззади, нӕ? Чи-иу ӕрбацыдис, уый та-иу баззадис ам, нал-иу акуымдтой. Вот один огурчик, первый огурчик пошел. Значит, через недельку будут уже огурцы. Цома дын зӕгъӕггӕ, моя гордость, покажу тебе мою малину. Вот полаком нетесь. Тынг зӕрдиагӕй дзы фендзыстӕм. А я хамжат вӕййы. Это просто... Стыр гагатӕ заманай дзӕбӕх. Что дай? Мӕнӕ байдыдта, нӕ? Мӕ суанг мит куы рауары, нӕ? Уӕддӕр ма афтӕ зӕу-зӕу фӕкӕнынц. Уӕд ма дидинӕг калдзӕн мӕ калдзӕн ӕмӕ калдзӕн. Мӕ цы задысты, уымӕ ма ныккӕс. Адон Цӕхӕрадонмӕ дӕхӕдӕг фӕкӕсыс ӕви ма дын ӕххуысгӕнджытӕ йӕм? Мӕхӕдӕг. Нӕй мын ӕххуысӕг. Чи мын феххуыс кӕна, айдӕр мӕнӕ пъамидортӕ. Ӕртон та Ӕххӕссыс алцӕуыл дӕр, нӕ? Мӕ бон куыд у, афтӕ. Уӕддӕр адӕймаг ахӕм куыст куы фӕкӕны, уӕд уӕнгрогдӕр вӕййӕм, уымӕн ӕмӕ нӕзмӕлгӕйӕ цард нӕй. Уый тыххӕй раст зӕгъыс, уый тыххӕй. Уымӕн мӕ афтӕ мӕнӕ адӕймаг хъуыдытыл ацӕуы, мӕ та кӕм уым срисы, ам ын риссы. Фӕлӕ адӕмы куы базилын куы байдайы, уӕд дӕр рох дӕр ма фӕвӕййы, цыдӕр риссы мӕ дӕ куыд риссы. Афтӕ, фӕткъуытӕ дӕр нӕм ис. Члауитӕ дӕр нӕм ис. Та цым бӕлас, кӕрдо бӕлас, цыдӕриддӕр. Ӕхсӕр дӕр уым ис, мӕнмӕ гӕсгӕ ӕхсӕр бӕлас. Уӕдӕ сӕнӕфсир дӕр, цалдӕр хуызы сӕнӕфсиртӕ дӕр. Так что нӕм ӕрбацӕут. Бузныг, тынг дзӕбӕх. Йӕ хуыздӕр ма цы ис. Рацу дӕ цӕхӕрадонмӕ, мӕ дзы алцыппӕт дӕр. Индира, цом ма къамтӕ дӕр ма дын равдисон. Таисӕ куыд зонын, афтӕмӕй дӕ бирӕ азты дӕргъы фӕллой кодтай ӕгас Советон Цӕдисы хъуыстгонд чи уыдис, ахӕм куыстуатӕ. Уырыссагау ӕй хонынц Алагирский завод сопротивлений. Да. Уыцы азты арӕх рымысыс? Уӕд цытӕ дзурыс, мах бирӕ фӕкуыстам. Ӕз байдыдтон заводы кусын 73 азы Уый уыдис хӕстон промышленносты завод. Мӕнӕ сопротивленитӕ цыдысты ракетӕтӕм, самолеттӕм. Мӕнӕ ахӕм мӕнӕ хӕстоны эдтӕ кӕм уа, уыдӕм цыдысты. Космостӕ куы тахтысты, уӕддӕр ма дзы мах сопротивленитӕ уыдысты. Мӕ ну, фӕллайгӕ дӕр дзы куыннӕ кодтаиккам. Иу минут дӕр-иу, ты что, минут-то опоздание никуда не шли. Ӕмӕ та-иу загъта, мӕнӕ куы басудзит, мӕнӕ куы йед кӕнит. Фӕлӕ ныртӕккӕ йӕ куыд мысӕм, ныртӕккӕ мӕнӕ Еричкӕйы куы фенын, мӕнӕ кӕимӕ куыстон, нӕ, уӕд ахӕм ӕхсызгон вӕййы, ахӕм мӕнӕ цыма дӕхионы федтай, афтӕ йыл фӕцинтӕ кӕнӕм. Радон дӕр уыцы заводы къамтӕ сты, О, адон мӕнӕн мах цех ай Бутаты чындз уыдис, фӕлӕ йӕхӕдӕг та туркменаг цыдӕр ахӕм йӕ мад ирон уыдис, фӕлӕ йӕ фыд та ай мӕхӕдӕг, ай Закалюжная, Самаркандӕй нӕм уыдис. Ай та Реуазты чындз, уый та уыдис эдӕй тӕтӕйраг у. Ирӕй нал хъуыды кӕнын, фӕлӕ ай та мӕнӕ интернационал, Ну, да, ай та мӕнӕ лакираг чызг у, Баскаты чызг. Ай та Еды уыдис демонстрацимӕ цыдыстӕм. Уӕд-иу цы тынгет кодтой. Цингӕнгӕ стӕд уӕдӕ ма ма бацӕуай, кӕд премитӕ дӕр нӕ хаудзысты. Ай дӕр мӕнӕ адон дӕр нӕ адӕм сты. Мӕнӕ адон та рагон къамтӕ сты, нӕ? Кӕд Адон та рагон къамтӕ сты. Ай у мӕ фыдмӕ мӕ мад куы базонгӕ сты, уӕд. Уыцы рӕстӕг. Ай та мӕ мад. Мӕ мадыл ӕхсӕз мӕй цыдис. Мӕ мӕ мад гуырд уыди двенадцатый год. Кӕс-ма. Ай йӕ мад у, ай та мӕ дед, мӕ мады фыд. Ӕвӕццӕгӕн, Украинӕйы, нӕ? О, адон сты Украинӕйы. Мӕ ӕркӕсыс, афтӕ фӕзӕгъынц, ома, ер Украинӕйы дӕр, ер махмӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ Ирыстоны куыд лӕгмӕ ус иумӕ куыннӕ бадой. Мӕ адон дӕр афтӕ, ер мӕ мады мад, мӕ йӕ фыд, мӕ се хсӕн хъуамӕ исчи уыдаид. Дӕ мадыл та ам ӕхсӕз мӕйы цӕуы. Ӕхсӕз мӕйы у, ахъуыды ма йӕ кӕ. Ай та у мӕ фыды фыд. Фӕндырдзӕгъдӕг уыди? О, ай уыди атаман. Змейкӕй уыди ай атаман. Ӕмӕ йӕ ахъуыды кӕ, мӕ фыд 14 год гуырд у. Уӕд ацы къам цы год у? Нудӕсӕм ӕмбисы дыккаг хайбын. Ай та мах мӕнӕ Алагирмӕ куы ссыдыстӕм, уӕд квартирӕйы цардыстӕм мӕнӕ Кировонджы. Ӕмӕ ӕз нырма агуырддӕр нӕ уыдтӕн, ай мӕ хистӕр хо, Ай та 46-й гуырд у, ай та 49-й гуырд. Мӕ стауд нымаудтӕ. Ай та мӕ фыд Одессӕйы хӕсты заман. Адон та мӕнӕ скъоламӕ куы бацыдтӕн второй кълас. Мӕнӕ дӕн. Бантик у вису? О, да, бантик у. Айдӕр мӕнӕ скъолайы къамтӕ адон уже восьмой кълас мӕнӕ дӕн. Ага. Амӕй размӕ мӕ телефонӕй тынг фӕхудын кодтай. Историйы урочты дзуапп куыд лӕвӕрдтай ӕмӕ ахуыргӕнӕг куыд уайдзӕфтӕ кодта. Ахуыргӕнӕг нӕм уыдис. Дӕнджырдед указка уыдис. Мӕн афтӕ, сыст мӕ радзур. Ну, сыстадтон, ну, урсагау, естественно, радзур. Мӕ истори дзурын байдыдтон, ӕмӕ цыдӕр ферох ис ныхас урсагау куыд зӕгъон, зӕгъгӕ. Мӕ иронау загътон. Мӕ иронау иу ныхас ӕмӕ куы схаудис, уӕд уже Авнӕлдта иронау дзурынмӕ, нӕ? Ӕмӕ-иу Леда-иу каскӕйы партӕй куы ныррыпп ласта, уӕд хӕрдмӕ фӕхаудтӕн. Русский язык такой богатый язык, уыцы ныхас куы нӕ загъта. Уӕлдайдӕр уырыссаг уӕвгӕй. Ӕмӕ-иу мӕм постоянно ед кодта, уый тыххӕй хыл кодта. Ӕмӕ дын иронау дзуапп дӕттын ӕнцондӕр уыдис? О, чындз дӕр куы ацыдтӕн, уӕддӕр ма урсагау Уыйбӕрц нарӕхстӕн? О, нарӕхстӕн. Исты-иу дзырдтон, мӕ дзургӕ дзуры, мӕ та-иу ферох мӕ, мӕ мӕстӕй мардта, что дам забыл опять. Мӕ та-иу загътон, мӕ та иронау дзурын байдтон. Мӕ-иу мӕ мӕ куы фӕци, уӕд афтӕ йӕ та дам ӕй ногӕй радзур. Ӕрмӕст уырыссагау нӕ? Нӕ дам ӕй бамбӕрстон, зӕгъгӕ. Таисӕ, де мкъласонты къамтӕ мын равдыстай, дӕ заводы ӕмкусджыты къамтӕ мын равдыстай. Уӕдӕ ма мӕ дӕ цотимӕ дӕр базонгӕ кӕн дӕ хорзӕхӕй. Тӕккӕ дын равдисдзынӕн мӕ цоты дӕр, мӕ бинонты дӕр. Уыцы къамтӕ дзӕвгар фылдӕр уыдзысты. Куыд ӕмбарын, афтӕмӕй. Ис мын дыууӕ чызджы, Лиля мӕ Иринӕ. Лиля цӕры ам, Ирыстоны. Иринӕ та мын Армавирмӕ алыгъди, смой кодта уырдӕм. Иу сиахс мын уыди уырыссаг, иннӕ та ӕрдӕг ирон, ӕрдӕг уырыссаг. Уырыссаг. Уый дӕр нӕхи лӕппу у. Мӕрзойты хӕрӕфырт у. Мӕ мын тынг дзӕбӕх сиӕхстӕ уыдысты. Тынг, тынг просто мӕнӕ ха. Ай мӕ фыццаг внук у. Нӕ фыццаг внукӕй, мӕ дыккаг внукӕй ӕртӕ мӕйы. Мӕ чызджытӕ смой кодтой иу рӕстӕг. Иу рӕстӕг. Мӕ сӕ чындзыхсӕвтӕ дӕр рауадысты иу мӕйы. Иу дзы сентябрь кӕрон уыди, иннӕ та ноябры райдайӕн. Замманай дзӕбӕх хабар. Ӕмӕ-иу махон куыстмӕ-иу куы ацыдис, мӕнӕ ӕрдон спиртзаводы куыста, мӕ дын йӕхи афтӕ, ой, Валентин, Валентин, пожар дам дӕм уыдис. Кӕстӕрӕн дзы Армавиры чи, уымӕн дыууӕ лӕппуимӕ иу чызг. Иннӕмӕн та сты чызгмӕ лӕппу. Мӕ внуктӕ тынг хорз сты. Кусӕг. Ахӕм нана кӕмӕн ис? Айдӕр. Мӕ нанайы тыххӕй дӕр дын радзурон. Фыццаг внук мын куы райгуырди, уӕд йӕ бабу ирон нӕ уыди. Мӕ дын больницӕмӕ куы бацыдыстӕм, уже сывӕллоны ракӕнӕм, зӕгъгӕ, уӕд уый афтӕ. Уырыссаг бабумӕ бабу дзуры тъыстӕнанадӕн. Мӕ уже куы схъомыл сты, мӕ зӕгъын, кӕм уыдыстут, мадам, бабу нанамӕ. Раст куы зӕгъон, уӕд йӕ ацы сыхы ӕз мӕхӕдӕг дӕн чындз, чындзы ном хӕссын. Барахъты Агуыбейы чындз дӕн, Фатимӕ мӕ ном хуыйны. Ӕмӕ ӕнӕуи цӕрын дӕсмӕ ссӕдз азы ӕз Итайӕйы ӕрыййӕфтон ам цӕргӕйӕ. Куыд сыхаг, афтӕ мӕ бирӕ дзурӕн ис Тайы тыххӕй. Тынг зӕрдӕхӕлар адӕймаг, цӕстуарзон адӕймаг. Ӕнӕзивӕг, цӕмӕфӕнды дӕр ӕм куы бадзурай, уӕд дӕ уӕлхъус алӕудзӕни. Фыццагӕй зонгӕ дӕр нӕ кодтон ӕз та йӕ ирон нӕу, уый. Ӕнхъӕлдтон ирон сылгоймаг у. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ сыхбӕсты лӕггад куы фӕкӕнынц, ӕфсиниуӕг не мрӕнхъ фӕкӕны ирӕтты хуызӕн. Стӕй мӕнӕ цыдӕриддӕр бӕрӕгбонтӕ ирон адӕм цытӕ аразынц, иууылдӕр сӕ тайы дӕр фӕкӕны. Йӕ конд чъири, йӕ къӕбӕр конд вӕййы тынг хӕрзад. Уӕлдай хӕрзад та ма тайы кӕны дзыкка. Мӕнӕ сӕм сӕ хӕстӕджытӕ уырысӕй куы рцӕуынц, уыдон дӕр ма йын зонынц уже йӕ дзыккайы конд. Мадам Тая сейчас дзыкка сделает, афтӕ фӕдзурынц. Так что Тая сыхбӕстӕн тынг уарзон адӕймаг у. Тайӕн ис кӕстӕртӕ, дыууӕ чызджы ӕмӕ уыдонӕн дӕр уже кӕстӕртӕй. Ӕмӕ уыцы дыууӕ чызг дӕр иу дзы цӕры йемӕ, иннӕ та Ставропольский краймӕ, уыдон дӕр ссӕуынц тынг арӕх. Ӕмӕ цот дӕр сты ирон ӕгъдӕуттыл ахуыр, мах ӕмрӕнхъы цӕуынц, нӕ разӕй дӕр фӕвӕййынц иуӕй-иу хатт, мӕнӕ хиуӕттӕй раздӕр дӕ уӕлхъус вӕййынц алы хъуыддаг дӕр. Таисӕ кӕддӕр иу цыбырзонд адӕймаг ахӕм ныхас загъта, ома, дам, ирон ӕвзаг Елхотӕй дарддӕр никуы хъӕуы. Зӕгъ ма, дӕу искуы Елхотӕй дарддӕр ирон ӕвзаг бахъуыди? Куыд нӕ хъӕуы? 75 годы уыдтӕн Кривой Роджы, нӕ? Нӕ дын ӕй дзырдтон, нӕ? Ӕмӕ дын, ну, куыстӕй йедмӕ подсобный хозяйствотӕ сӕм уыдис. Мӕнӕ куыстӕй уырдӕм арвыстой. Ныр хъӕуккаг. Алагирӕй дарддӕр ницы федтон. Мадӕмыл хӕлаф, ахӕм мӕнӕ афтӕ хъуырхгӕд, иууылдӕр ӕхгӕд, мӕ тӕвдӕй дзы сулӕфӕн нӕ уыди. Ӕмӕ дзы уыдис мӕнӕ афтӕ дӕттӕ, дон цыдис афтӕ мӕнӕ къанау донтӕ. Мӕ, мӕ дзабыртӕ раластон ӕмӕ мӕ къах эды доны сӕвӕрдтон. Мӕ дын иу лӕппу дын мӕм бацыдис, ныр солдаттӕ дын там вообще военный городок. Дуне, дуне. Ӕмӕ дын афтӕ ед дӕ синтӕ дам дын ахуылц кӕнон. Уырыссагау? На, о, уырыссагау загъта. Мӕ ӕз та уырыссагау кӕд нӕ дын зӕгъын, это было что-то по-русски сказать. Мы зӕгъын, куыдзы сысджыгъын, ӕмӕ дӕр ма кӕс. Мӕ дын афтӕ, цы дам загътай? Ӕмӕ уӕлгоммӕ фӕцӕйхаудтӕн. Ды та кӕцӕй дӕ, мӕ суттӕ, мӕ афтӕ, мӕ Кабарда, Сӕсӕнтӕ, иууылдӕр мыл рымбырд сты. Ма дын, ну, ӕз гыццыл уыдтӕн, мӕллӕг. Мӕн афтӕ, мӕнӕ ма дам кӕс, ма дам, бындзытӕ дам мыдыл, мыдыл куыд ӕмбырд сты, дам куыд ӕмбырд сты. Ма дын мӕ фӕрсын байдыдтой, ай чи у, мӕ цӕу, цӕмӕй сӕ зоныс? Мӕ зонын сӕ, ницы, кӕцӕй сӕ зоныс? Афтӕмӕй афтӕ зӕнадон зӕгъын, земляки. Тынг дзӕбӕх хъӕуы ирон ӕвзаг алы ран дӕр. Демӕ дӕн разы. Нӕ программӕ хуыйны Не взаг сӕ хӕзна. Ам иронау фӕдзурӕм ӕндӕр адӕмыхатт уӕвгӕйӕ ирон ӕвзаг зынаргъ кӕмӕн у, ахӕм адӕймӕгтимӕ. Ӕмӕ сӕм кӕронбӕттӕны алкӕмӕ дӕр иу фарст раттын, ома дын ирон ӕвзаг хӕзна у ӕви нӕ? Ды нын цымӕ нӕ фарстӕн цавӕр дзуапп раттис? Уырыссаг сылгоймаг Таисия Головченко. Гавриловна. Хорз. Уырыссаг сылгоймаг Таисия Гавриловна Головченко Образцовайӕн ирон ӕвзаг хӕзна у ӕви нӕ? Ирыстоны цӕргӕйӕ ӕвзаг ма зон, дӕ сыхаджы ӕвзаг ма бамбар, уый та куыд? Ер, например, мӕнӕ мӕхицӕй зӕгъын, мах уырыссӕгтӕ стӕм, нӕ? Ӕмӕ мӕнӕ мӕ фыдыфсымӕры чызг чи у, мӕ двоюродный хо, нӕ, уый мӕм постоянно хуылфӕ кӕны. Мах ӕхсӕн дӕр иронау фӕдзурыс. Ӕз ӕй ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕнын. Куыд сдзурын иронау уый. Мӕнӕн уӕлдай нӕу. Фӕнды уырыссагау дзурын, фӕнды иронау дзурын. Таисӕ, ӕвӕццӕгӕн мӕ иу ныхасӕй афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ дын и дыууӕ мадӕлон ӕвзаджы, уырыссаг ӕмӕ ирон ӕвзаг. Уый раст зӕгъыс. Абон фембӕлдыстӕм ӕмӕ иронау дзырдтам уырыссаг адӕмыхатты минӕвар Таисия Образцоваимӕ. Ахӕм адӕймӕгтӕ бирӕ ирӕттӕй ирондӕр сты, ӕмӕ Таисия не взагыл афтӕ иузӕрдион кӕй у, ахӕм стыр аргъ ын кӕй кӕны, уый тыххӕй йын зӕгъын стыр бузныг ӕмӕ йын сӕрӕй ныллӕг кувын. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, кӕд ма уӕ алыварс ахӕм хуыцауысконд адӕймӕгтӕ ис, уӕд ын сӕ уӕ хорзӕхӕй бацамонут ӕмӕ иннӕ хатт фембӕлдзыстӕм семӕ дӕр. Ныр та уал хорзӕй баззайут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.